President Bola Ahmed Tinubu on Thursday don begin tell multinationals wey dey operate for inside Naija say this im own administration, so this im own regime was to determine, like, to remove anything wey go make business hard to enable smooth running of their businesses for inside the country. Say anything wey go make their business stiff, say no, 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 im regime don come to make sure say e comot every katakata from their way so that they go fit get smooth running of their business. Na so im take talk say no obstacle is too big to be removed to make Nigeria a safe haven for large-scale investment. And im talk say dem dey very focused on actually resourcing all investment related issues. Im don dey tell multinationals say we need each other, we need each other, you need me, I need you. Im don dey see say with the way things are going, no, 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 it is time for him to open his mouth and beg o, because a closed mouth is a closed destiny. Im don dey talk say we need each other. Im come dey tell one visiting delegation of the management of Shell Group, led by Global Integrated Gas and Upstream Director, Miss Zoe, for the State House of Abuja. Na im she come dey tell am say no be small thing o, say make una calm down, make una blood no dey go up. Say me and you, we know say we need each other for this life o. But on top of small small record wey don take place at least for the past few months, at least five multinationals don go down on their operations for inside Naija for the past 10 months. But for inside one statement signed on Friday by the president's special adviser on media and publicity, talking about Ajuri Ngelale, na im come dey talk say Tinubu dey express confidence in the potential for increased investment from Shell Petroleum Development Company of Nigeria. All those plenty plenty talk wey dem come gather themselves dey talk for inside that house of that State House Abuja. Now this plenty big big English na to sweet mouth all these companies say ngwangwa, say there is nothing to be afraid of. Say you people sef, una dey fear too much. Say his regime is to make sure say they grow more in their business. Say there is nothing to be afraid of o. Say as we have everything under control. Na so Shell Global Integrated Gas and Upstream Director, Miss Zoe, on behalf of the Shell Group, come dey talk say, okay, okay o, we don hear, we don hear. The company best interest na wetin we want to. So they go actually try sustain their investment legacy for inside Nigeria. And say this includes a particular focus on deep water and gas sector opportunities with a pledge investment of $10 billion over the next decade to enhance the domestic gas value chain and support the Nigerian liquefied natural gas project. All this plenty plenty big big English sef, e tire me. She also announced say the upcoming $5 billion investment for the Bonga North project located off Nigerian coast, say e dey very very close at hand and money don already dey for ground wey dem wan put for inside this business. So the only thing be say they just want a suitable environment so they go fit do investment and all this and all that, plenty plenty things. She come begin to show eagerness to proceed with the project at hand because e be like say they don dey think of wetin they wan benefit for the end. Na im so many for Nigerians come begin to shook mouth on top of the matter say, ah, Mr. President, you sef do something now. Say this your beggy beggy wey dey come online come beg, so it is not enough. Say it is not enough o. Say when you make the environment business friendly, say people go likely come to come invest for inside the country. But they don still say, omo, no way, no way o, no go, no come. Say somebody have to japa comot because e be like say their business no dey make the profit wey they plan to make with the way things dey go for this country, because the things dey comot from frying pan dey enter fire from top to bottom. So because of that, they no sure say they go fit stay comot if many big big multinational business don begin dey close down. Say hey, no be small thing o. And we know very well say Shell na one of the biggest companies, organization wey be say e don tey for inside we country, and if that one come carry body comot, na make you know say there is a fire on the mountain. Na some other people come dey talk say nothing dey work for this country. Say nothing dey in place. Say no light. Even the petrol dem say make dem take manage whole body na so. Where you all see petrol? Petrol na case now. To buy ordinary small petrol put for your motor make you move sef na problem. Not to talk of say you wan buy take operate your business. If you come use all your gain take dey buy petrol, how you wan take pay staff? How you wan take get gain? So no, dem don see say to leave na im better pass. So make e allow dem leave, make e no come on top social media come dey beg people to stay. Na im some come talk say all this plenty plenty things about investment for we country. Say na so, nothing to talk too much. So some people actually dey scared to invest for country wey e be say dem dey actually fit collapse the judiciary. If you understand the statement, very good for you. That is to say, judiciary no dey even get say in things wey dey matter to the masses. Judiciary are supposed to stand for the people, but as e be now, they are against the people. So who wan listen to this kind judiciary? Who wan listen to this kind government? Say e better say na some people come dey advise say if you know wetin good for you and if you still get the opportunity, make you carry your property, you comot for inside we country, because e be like say na to leave na e don better pass. Make your business no come collapse for your hand when e be say you been get opportunity to take comot. So anyway, on top small small gist for inside we country, on top presidential matter and all, President Bola Ahmed Tinubu don begin dey beg multinationals wey dey for inside we country say make una no comot o, say we need you, you need us, we need each other. So because of that, make dem stay. This one na be the tori wey don touch ground on top we country right about now. Make me sef go drink water on top am because e be like say more e dey wey people get to talk relating to this particular gist. But before then, make you no forget to like and subscribe. Make you dey follow me on top more gist wey dey happen for inside and outside we country.